Bintotu de mes'e iras duamilla e dexesseti. Saludi, beni benius a Noas in Curtzu. Allodi novas de oi, inghitzaus cun sa cronaca, Carbogna, un'incidenti acontèssiu aiseu intra via Lazio e via Satta, duas màchinas, una Golf e una Panda, si funt stumbadas. Is causas ancora de cumprendi, ma is conducentis si funt Meno mali sceti acicaus e meno nisciunus s'est ingortu. Una machina dd'at acabada a picius giai de una domu po atzìchiru mannu, fintzas po is abitantis de sa palatzina popolari de via Lazio. Su terratzinu est stètiu pròpiu invàdiu de sa Golf. Nisciunus, meno mali in cussu momentu, fiat passendi a pei, nisciunus fiat in su terratzinu de sa de sa palatzina. Funt intervènnius comuncas is volontàrius de su centudexiotu e is vìgilis urbanus de Carbònia po is rilievus de lei. Carbònia, bona noas po custu acabu di annu, prus che totu po is famìllias in dificultadi, ci funt is cantieris comunalis nous de forestatzioni e ant essi sessantacuatru is operajus chi ant essi assuntus a lestru. Ant a inghitzai a lestru fintzas is operatzionis de seletzioni, serbint cincuantases operajus de primu livellu, cuatru operajus cualificaus de segundu livellu cun mansioni de motoseghista e cuatru invecis specializaus de livellu nùmeru tres chi ant a tenni sa mansioni de capuscuadra. De lunis otu de genàrgiu a lunis cuindixi de genàrgiu duamillaedexiottu is citadinus s'ant a podi presentai a su Centru de s'Impiegu de via Dalmazia in Carbònia po presentai pregunta de partecipatzioni, ant a depi portai cun sei sa dichiaratzioni de is rèditus ISEE e còpia de documentu de identidadi. Nc'est unu finantziamentu regionali po issus de unu millioni di eurus. Carbònia, atra bona noas in custu acabu de annu fintzas po sa manutentzioni de is stradas. Su Comunu at inghitzau su tretu de picius de via Asproni, at essi torrau a fai su marciapiedi ma fintzas su mantu stradali chi est stetiu arrovinau pro nexi de is matas. S'amministratzioni at fatu una filera de interventus chi nci at essi fintzas sa demolitzioni de su mori e de su marciapiedi, nci at essi pavimentatzioni noa e at essi fintzas unu de is interventus programaus immoi po s'acabu de cust'annu e in is mesis benidoris chi at a biri fintzas sa sostitutzioni de certus tretus cun s'abatimentu de is barrieras architetònicas, custu po cantu pertocat siat su centru de sa citadi ma fintzas in periferia. Andaus a Calasera, nci at essi sa gara de apaltu, preguntas a intru de su bintises de gennargiu chi 'enit, po trexentubinticincu mila eurus po traballus po torrai a cualificai sa retza commerciali de su centru. Interventus chi tenint sa punna de sistemai su spàtzius acanta de su de su municipiu cun pavimentatzionis noas e inguni puru po ndi troci barrieras architetònicas, àreas birdis e fràigus fintzas de funtanas in is vias centralis, sistematzioni de sa retza ìdrica e fognaria cun allàcius nous aparixaus impai a Abbanoa e si fueddat fintzas de una zona a tràficu limitau. E serraus cun una noa de cronaca po cantu pertocat Igrèsias, aiseu su bentu nd'at sciusciau una mata de is giardinus pùblicus in via Venti Settembre. Sa mata nd'at pigau totu sa carregiada e gràtzias a Deus non fiat passendi nisciunus in cussu momentu, duncas peruna vetura, perunu pedoni e non nci funt stètius ferius. Funt dèpius intervenni craramenti is vìgilis de su fogu. Custa po oi fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu, chi si fait prexei. Si torraus a atobiai crasi. Gràtzias a totus. Adiosu.